Ötkerilgen ekiaftalıq Gogolfestinde 20 spektaklerniñ premyeları oldı. Bu vaqıtta Diana, Ayşe ve Aleksey Doriçevskiy Harmasnıñ tragik farsını ifadeli oqudılar. İspan oyuncı ise ukrain icracılarnen Bodlerniñ Dekaden şiiretinen zevqalandılar. Niayet, festivalniñ eñ yüksek derecesini Babı Babılon spektaklde Dağ Doters, Orsalı frik-kabare ve yañı tsirk numayış eteler. Men bilsem, er şey pek güzel. Ukrainada zemaneviy sanatlığı ilerilgeni ve halqara sanağa çıqqanı acayiptir. Ebette, Ukraina içün çoq yahşı şeylerni etken Vlad Troitskiy sağ olsun. Festival çerçivesinde bu yönelişi boyunca alıp barıcı Andrey Palatnıy degenine köre, teatr muzıkalı qısımından özüne keçirdi. Bunınen beraber ukrain iştirakçilerniñ sayısı arttı, olarnıñ spektakleri teatr bölüginde esas yerini aldılar. Miqdar degil de, keyfiyet meselesi müimdir. Zanımca, er bir festivalniñ şahsiy özgünligi bar edi. Meselâ, dünya deñişkeni kibi, 2007 senesi ve 2016 senesi sanalaştırılğan spektakl de başqa türlü baqıla. Festivalniñ şiratı Vavilon. Böyleliknen, biz, ömür güzel, bir-birini sevmege ögrenmek kerek, bir-birine işanmaq kerek, beraber kelecegini qurmaq kerek deymiz. Festivalniñ eñ körümli sanalıştıruvından birisi, Daniel Harms eseri boyunca Kartin ne budet spektaklidir. Ukrain rejissörı Diana Ayşe dramatik oyunnı, klassik çalğını ve operalı yırlavını birleştirip, muzıkalı performens şekilinde sanalıştırdı. Rejissör baş rolüni icra etken Aleksey Doriçevskiynen beraber Stalindeki apishaneniñ hastahanesinde vefat etken Harmsnıñ tragik taqdirini aks ettiler ve zemaneviy yaşayışnen muvazeyenlikni körsettiler. I govorit mne, Seyças bez çetverti Tenqitçiler yaş rejissörniñ ukrain spektaklge qıymet kestiler. Episi Gogolfest teatr programmasınıñ ilvanı olğanı aqqında tasdıqlaylar. O, Amerika Qoşma Ştatlar, İsrail, Poloniya, Baltiya memleketleriniñ tecribeli ustalardan ibarettir. Ya prohojу mimo, ostanavlivayus i spraşivayu eyo, A kotorıy ças? Ya s bolşim uvajeniyem otnoşuсь k Gogolfestu, i mne kažется, çto eto oçen vajnaya çast naşey kulturı. Men Gogolfestke büyük ürmet ile baqam. Menimce, bu bizim medeniyetimizniñ müim esası ola. Menim içün emiyet bermek kerek ki, bu canlı sanatı, memlekette olıp keçken adiseler medeniy ketişatta aks olunalar. Festivalniñ teatralı programmasınıñ da bir qısımnı ötkerilgen ustalıq dersleri ve ikâmetgâh teşkil ettiler. Avropa memleketlerden on rejissör bir qaç afta devamında ukrain oyuncılar ve ressamlar ile işbirlikte yañı levhalarnı yaratqanlar. Böyle acele peyda olğan levhalardan birisi Bodler eserine dair Mejdu nami oyun spektakli yer yüzüni kördi. İspan horeograf Çevi Müradayev ve ukrain oyuncılar sanalıştıruvında çeşit türlü duyğulı allardan ibaret olğan labirint örtünlendi. İdeya horeografa была поставить постановку по Horeografnıñ ğayesi, Bodler sanatları boyunca spektaklini sanalaştırmağa. O, bizim ömürine avesligi, biz birimizge yaqınlaşuvı, niyetlerimizge irişkeni. Bu, Bizim ıntıluvlar, kederlerimiz, vaqtımıznı alğan müitler asıl manası taşığan adiselerdir. Bu sanalaştıruv bizler içün emiyetli oldı ve büyük tecribe qazandıq, çünki seyirciler bir-birine, atta biz de olarğa pek yaqın oldıq. İspanlı Çevi Müraday aleminde namlı olğan horeograf. Taacip degil ki, Totem Dance Group Kiyevdeki oyun taqımnıñ oyuncıları tamamıyle onıñ sanalaştıruvınen razı oldılar. Şarl Bodlerniñ şiiretini plastika oyunğa çevirmege yengil degil. Horeograf fikrine köre ise, bu vaqia kerekli derecede doğru ve añlayışlı çıqtı. Men bilesem, er bir seyirci bu spektaklde şahsiy bir şey tapar. Biz ise tek ikâye etemiz, öz duyğuları ve arzuları aqqında tarif etemiz. Sanada biz yüregimizni açamız, seyir onı nasıl qabul etkeni ise er birine hususiyetlidir. Якби вони бачили світло, о, якби вони бачили світло. Gogolfest çerçivesinde Herson teatriniñ yetişken oyuncıları balalarnen musaviy şekilde çalıştılar. Tamam böylecesine Yuriy Suşko ve Natalya Blok yañı eserlerini oqutuvı ötkerildi. Olar balalar sanada ne körmege istegenleri ve nasıl eserlerini yazmağa kerek olğanını endi bileler. Bizde tek ifadeli oquvlar keçirilmey, o pek müim meşğuliyettir. Memnünim ki, seyirciler diñleyler, sözge qoşulalar, ciddiy suallerni bereler. Meşğuliyetlerniñ neticesinde ifadeli oquvlar degil de, sanalaştırılğan spektakller peyda olalar. Dünya qurpusında göñülli Marisa Fyuriy AQŞtan keldi. Zakarpatyede bulunıp, o taraflardan ayrette qaldı ve pyesanı yazdı. Başlanğan oyuncılar ukrain ve ingliz tillerinde çet el dramaturgnıñ metini ilhamnen ifadeli oqudılar. Balalar pyesanı begendiler ve añladılar, çünki anda er şey olar aqqında ve olarnıñ yaşağan yeri, memleketi aqqında eser. Onıñ tarihi Zakarpatye efsanelerine bağlı. Bizim toprağımıznıñ tarihını nasıl añlağanı, yerli sakinlerden eşitken efsanelerniñ sırlarını bilip, nasıl tüşüncelerge dalğanı aqqındadır. Coşqun muzakereler ve yañı ğayeler Varko balalar içün yañı dramaturgiyanı sınavladı ve muayyen hulâsalar çıqardı. İfadeli oquvlarda eserlerni er kes begengeni, demek, Olarnı teatrde sanalaştırmağa lâzim. Beklenilgen vaqialardan birisi, Gogolfestiniñ çezüvi. Baba Babylon spektaklde Dağ Daughters Band taqımnıñ iştirak etkeni Gogolfestte o Vlad Troitskiyniñ endi üçünci premyerası. Numayış muzıka, teatr ve klassik kabare oyunı birleşti. Mende üç tane yañı sanalaştıruv bar. Bu yañı numayış, Dağ Daughters, tsirk-kabaredir. Esas olaraq, o Parij aldında bizim meşğuliyetimiz kibi. On altıncı dekabrde Parijde bu programma boyunca ukrain ve frenk tsirk oyuncılarnen premyerası olacaq. Şimdilik ise ihtimalsız Dağ Daughters ukrain seyircileri zevqalanalar. Bu leyha birinciden olar içün azırlıq kördi. Numayışta ava gimnastları, ekvilibristler ve VJ iştirak eteler. Bütün areketler qıyın mehanik sanada olıp keçe. Vlad Troitskiy aytqanına köre, süjet boyunca erkekler Vavilon qulesini qurğanda, qadınlar bu vaqtınca olacağını añladılar. Onıñ içün balalarnı seferge topladılar. Qulesi dağılğan soñ ise qadınlar bu vaziyetten nasıl çıqmağa mümkün olğanını endi bile ediler. Ağır zamannı beraber qarşılacamız. Belki anda fezada o ğayıp olur. Dağ DTRSnıñ icadiy leyhası 2012 senesi teşkil olunğan edi. Vlad Troitskiy ve Dağ adlı teatr merkeziniñ aktrisaları avropalı teatr sevdalılarında büyük şırnaqnı qazandılar. Taqımı Frenkistanda, Poloniyada ve Rusiyede gastrollerge bardılar. Çoqusı Moskvadaki Gogol merkezinde oldılar. Ukrainağa qol tutqan Rusiyedeki medeniy erbaplarınıñ müessiselerinden birisi. Ukrain qızları kelgeni aqqında birden bir kimse diqqat bermey. Er yerde olğanı kibi yahşı qarşılaylar. Biz birinciden insanlarğa türlü memleketlerde, Avropada añlayışlı olğan umuminsan şeylerge muracaat etemiz. The Daughters aktrisaları öz sanalaştıruvlarından Şekspir, Brodskiy, Andruhoviç, ukrain futurist Mihail Semenko, Taras Şevçenko ve Gutsulalı britaylarnıñ şiirlerini ifadeli oquylar. Olar da bir vaqıtlarında rağbetli olğan türkülerden muzıkalı parçalarnı qullanılıp, şahsiy eserlerini de yazalar. Vlad bizlernen beraber bestekâr olaraq çalışa, bazı şeylerni tüzete. Adet üzre o bizlerni iç maqtamay, biz de daima hatalar üstünde çalışamız. O aytqanı kibi, maqtavlarnı seyircilerden bekleñiz. Er vaqıt tırışmaq kerek, büyük ğayretnen areket etmek, amma Gogolfestte iştirak etüvi, balaban quvanç, daima yañı bir şey, meraqlı, taacipli vaqiadır. Ruslana Kadipova fikrine köre, olarnıñ kabaresi idraqlı sanası dep adlandırmağa mümkün. On üç yıl devamında qadınlar reberniñ baş fikrine riayet eteler, yüreknen tüşünmek, başnen sevmek. Qaç yıl devamında bir taqımı qala, faqat tek qadınlar. 21 noyabrde dört yılnı tolduramız. Bizde yedi qadın, bir erkek adamı Vlad Troitskiy. Biz beraberlikte icat etemiz. Cayalı aktrisalarımız olarnıñ icrasını asılında tek emotsional ceetten menisemege kerek olğanını israr etseler de, Vladislav Troitskiy dayanırber perdelerniñ idraqlı tuyğunlığından boşatmay. Biz, yoq, dep aytamız, sen serbest insansıñ, bu serbestlikniñ tarihıdır. Serbestlik, anarhiya degil, mesüliyetsiz lafazanlığı degil, o cüratlı areketlerdir. Eger biz cesür areketler etsek, ömrümiz güzel olur. Er bir yılnıñ avgust soñlarında bizde semereli müit ola. Biz yañı bir şey azırlaymız ve bu yañı eserler daima aselet Gogolfest içün. Er yıl Vlad festivalniñ yañı kontseptsiyanı uydura. Bu yıl o Vavilon, biz de Avilonnıñ bir qısımı olamız. Bu, daa Daughters. Zamanınıñ vezini duyıp ve şahsiy ğayretini toplap, daa Daughters iştirakçıları tek frik kabare adetlerine degil de, atta ukrain folklorına esaslanalar. Olarnıñ spektaklleri, çerçiveleri olmağan bir muzıkalı aralaştır. Qadınlarnıñ sözlerine köre, olarnıñ büyük derecede mustaqil üslübi bar. Deyerlik balalarda olğanı kibi, icadnıñ kollektiv quvançı Baba Babilon adlı yañı işinde de olarnı birleştire. Ömür böyle taaciplidir, tek diqqatlı olmaq kerek. Acayipliginen zengin, güzel ve daima ayrette qaldıra. Biz on üç yıl qadar beraberlikte çalışamız, biz östik ve er vaqıt oquymız. Balaban ömür yol budır. Bizim tarihımız uzun. Teatrde beraber oynadıq, kimde nasıl alet, nasıl çalacağını añlayışlı edi. Deycegim, Dağ Daughtersnı teşkil olunğından evel on yıllıq işimiz, tarihımız bar. Free Cabaret Dağ Daughters memleketimizniñ ğarptan şarq tarafqace ukrain sercini işğal etken medeniyetimizniñ taacipli körünişi. Yedi qızdan ibaret olğan taqımı aqqında tenqitçiler böyle yazalar, Yañı tsirk artistlerinen beraber Gogolfestte sanalaştıruvı ise aqiqaten yañı ayran seslenüvlerni bağışladı. Acayip estetika, er vaqıttaki kibi beklenilmegen performans. Em yañı ukrainliknen bağlı adiseler bugün de bugün mında da oldı. Dağ Daughters parlaq tituşkalar qıyafetinde olğanları apansızdan yañı bir şeydir. Elbette, men begendim, hucurlı estetika, amma belki de onda Vlad Troitskiyniñ tarikligi bar. Maşşala! Це яскравий приклад мислення. O, fikir yürsetüvniñ açıq misali, kimerde bir çeşit türlü usullarnı qarıştırğan, amma zemaneviy yaş seyirci içün fikir yürsetüvniñ sentezinden ibaret olğan misali. Melodikanıñ qullanıluvı, bazılarda autentik ukrain nağmeleri, grotesk sürette urbalar, bazı şeyler üstünden mısaqlavı, aynı bu vaqıtta tsirk-plastika levhalarında pek eyecanlı, romantik duyğulı şeyler köründi. Gogolfest festivali bir qaç kereden berli Ukrainada zemaneviy sanatı inkişaf etkeni, dünyağa istidatlarnıñ çoqluğını körsetip, insannıñ icadiy hayalarınıñ zenginligini tasdıqladı.